Audio Jungle. Audio Jungle. Hani golan sai pancha hamya bo. Lekha se lekha laga, o lekha bo na ja. Hambai rwo. Tini belai khe emergency khlai chwng oro chini media bondhu rokno ringwi je kok no saklai laimani. Oro je bibinno YouTube, Facebook, hai khe WhatsApp rogo viral wngmani chwng nukha khnakha je chwng tabuk je jagao bachajak Khumulwng Dukmali hati ganani je forest somni o kaisa oro bwskango tongo chini Riyang bukhukchwngni kaisa murti takjak tongmani abo tini horo hotat khlai oro baijak nukha. Baijak nugwi chwng obo uanakha, o jagao asole tamo wngwi obo hai wngkha na. Hwnkhe na chwng obo kunu dino uansugwi naiya je o jagao chini borok rok obono swbai khe na. Phiyaba oro kwbangma je somaj drohi borok rok no swbaio hwnwi je kok samani, obono chwng nai naimani asole chwng oro tabuk murti o visit khlai naikha, o jagao je murti belai khe mane nimno man, hai khe bini jeta nangkukmani mal mosla abo rwui swnamjak liya. Oboni bagwino chwng oro tabuk je naimani mote obo tabuk baijak nukha. Boni bagwi ang o kokno no sana naio je thanai bosoro ba thanai je sorkar, je ADC o CPM je sorkar chalok thangmani, bongni kajni bisingtwi chwng je nukha obo je aswk khe nimno man khe samung khlaiwi sudu obo simi ya, o murti simi ya, kwbangma school, tabuk Khumpui school ba tabuk chwng je jotono meeting misil khlaio je, chini Nowai hologo jeta tanki menki khlaima rok, o bari joto nimno man. O swkango chwng nukha museum o tei kaisa museum bo same ekdom nimno man khe khlaijak. Chwng oro swkang teibo kaisa kirilaimani je thanai o chwng oro Nowai o kaisa program khaimani twini tanki tangmani abo bo phatisai logi logi thangma rok chwng nugo. Oboni bagwi ang sana naimani je kaj khlaikha chini borok rokno phunugwi kaham khe khlai laikha. Oro chwng motamuti khobor manhorkha, 3 lakh hai kaisa oro murti khlaina thangkhe 3 lakh hai khoros khlai je murti swnamjakha. Phiyaba o 3 lakh ni je dam chongjak khlaimani, o 3 lakh ni thik mote karjokari wngliya. Aboni bagwi belai khe nimno mankha. Oboni bagwi chwng koina naio je media rok ba kwbangma Facebook tei YouTube tei jeta chini je viral wngmani, obo IPFT rok je Khumulwng area o tongwi bongni under tei tabuk choli tongo hwnwi hwnphano borok abo IPFT rokno silchana naio. IPFT no silcha oro duskritikari rok hwnwi je beranai mani obo kunu motei obo apna isa twi je bini sakani je phan bo hilikmani abo bai je bini foundation adjust wngya aboni bagwi bai khlai bo niji khlaimani. Boni bagwi no chwng teibo clear khaina je o jaga o je samung mannai tender mannai, bono bo chwng ringna hai borokno nijino abono swng naikha, asole obo kubui kubuino nimno manni samung wngkha. Oboni bagwino chwng koyo je o jaga tabuk chini Tripura hani chini Reang takhuk tei bukhuk chwngno norok social media tei jeta nugwi tongmani aborok kunu motei obo chwng kha nangjaknaiya, obo apna isai natural bai je tabuk bini bai thangmani se kebo swbaimani kwrwi. Oboni bagwino chwng IPFT rok omo hai khe jeta berjak tongmani achugwi tongliya, chwng bachaui obono chwng soi kubui gotnano chwng sanani bagwi tini press meet ma khailaio ba nongni tini media ni madhyome chwng ma saklailaio. Phiyaba o jagao ang tini obono kaisa kobokmung tongnai je murti oroni jeta chini Reang bukhuk chwngni je murti tongmani, obono taibo o amchaio sinai nuknairok ba oboni somonde obigota gwnangrok borokni madhyome obono thik thik kaham khe verify khlaiwi najyo mote bongni oroni jeta bongni nangmani je takchar jeta nangmani aborok rwi taibo kaham khe tangnani wngthung je ADC government tabuk je chalok tongmani je chini oro GK Rao ni netritwe jeta tabuk chwng chalok tongmani borokni thini bo ani tini o media ni madhyome ani onurodh tongnai obono taisa ditiyobar taisa kaham khe khlaiwi taibo develop khlai khlaiwi bororok bai kubui kubuino obo kaisa dophani sriti narwkjakha, obo hai khe tangnani bagwi ang koinai. Chwng tini oro IPFT local tai chini oro chini leader rok, central leader rok borok rok tongbaio, borokni bisingtwino chwng oro chini takhuk bo chini chairman Reang ni je tongnai bono tubui bo je chwng oro proof khaikha asole kubui kubui no obo borok swbaimaya apno apna isatwi hai khe natural bai obo bai thangmani hwnwi chwng borok rok thani proof ma khai. Jotono no hambai. Tini o oro Khumulwngo je chini Reang ni je murti baimo. Aboni bagwi net bo nukha chwng. Abo being phaiye je phai rwni, aro hiye chwng net bo nugo. Kintu jeta gothona abo nije nije baiye kwlaimo, kaham khe swnamya, ekdom dui number abo. Amo chwng joto takhuk bukhukno ang kabogo, abo chwng kuno kha dukho nanma samung ya, abo bui buimani bo nije nije baimo se, keha pho phaiya abo. Amo je nai tongnai rok pho nang kuno kha dukho ta nang di, bwskango tei kaham khe tangthok hinwi se chwng kok rio jotono nang.